Nyob zoo ib tsoom saib sawv daws na, hnub no peb rov qab tuaj saib lub tshav pob Xam Kej dua. Hnub no yog hnub uas xiab rau lawm. Es kuv ib pliag saum no kuv yuav coj peb mus saib cov hluas nkauj Hmoob lawv tuaj puas pob thiab seb muaj cov uas zoo nkauj npaum li cas nej ho puas pab nyiam thiab na. Es sawv daws sib raws mus saib na. Ib pliag saum no kuv yuav mus xam phaj rau nej saib. Ok, yog li ntawd peb sib cog mus saib na. Nyob zoo os. Nyob zoo os. Nyob qhov twg tuaj puas pob no? Nyob pem Xiav Khuam. Xiav Khuam los? Nkauj Hmoob xeem dab tsi os? Xeem Hmoob Yaj. Xeem Hmoob Yaj los? Npe hu li cas? Hu Xu Li Tas. Xu Li Tas los? Os, yog. Muaj tsawg xyoo los? 18 xyoo os. 18 xyoo los? Tseem kawm ntawv los ua dab tsi los? Tseem kawm ntawv. Kawm nyob rau qhov twg? Kawm hauv สถาบันการธนาคาร. Xyoo dab tsi los? Xyoo ib. Xyoo ib los? Keej kawg li na yog ntawd na. Puas tau muaj hluas nraug? Tsis tau muaj. Tsis tau muaj los? Puas kam tij laug nrhiav twg rau koj? Tau. Tau yog. Yog li ntawd qhia koj tus Facebook rau tij laug yom, puas laib? Facebook kuv yog Xu Li Tas. Xu Li Tas kiag xwb los? Koj daim duab profile ne koj tso li cas? ศูนย์นักศึกษา. ศูนย์นักศึกษา los? Koj tus npawb hu ne los yog tias npawb WhatsApp ne? 54493111. Koj nyiam cov hluas nraug li cas koj yuav kom tij laug nrhiav na? Zoo yam tij laug kiag. Zoo kiag li tij laug. Yog li ntawd ces kuj au tij laug xwb mas. Tij laug puas kam au kuv? Kam kawg, ntshe noob xaus zoo nkauj li ntshe noob tsis kam xwb os. Xyov. Yog li ntawd ces ua koj tsaug ntau noob. Mam li sib ntsib dua. Thov kom xyoo tshiab no nrhiav tau tus hlub na. Thiab qhov tseem ceeb tshaj thov kom txhob muaj mob muaj nkeeg thiab khwv tau nyiaj. Ntawd na, sib ntsib dua. Nyob zoo os. Nyob zoo. Nyob qhov twg tuaj puas pob no? Nyob Xiav Khuam tuaj. Xiav Khuam los? Tuaj tau tsawg hnub no lawm? Tuaj tau ob hnub no. Ob hnub los? Muaj tsawg xyoo lawm? 16. 16 xyoo los? Nkauj Hmoob xeem dab tsi? Xeem Yaj. Npe hu li cas? Hu Npaub. Npaub los? Tseem kawm ntawv puas yog? Kawm mos rau. Kawm mos rau los? Hnub twg mam li rov qab? Tsis tau paub. Yog. Puas tau muaj hluas nraug? Tsis tau muaj. Tsis tau muaj los? Puas kam tij laug nrhiav twg rau koj? Laib mas. Laib los? Puas kam qhia koj tus Facebook thiab tus WhatsApp rau tij laug? Tus Face hu Npaub Yaj. Npaub Yaj los? Koj daim duab profile koj tso ntawd yog zoo li cas? Cev khaub ncaws Hmoob. Cev khaub ncaws Hmoob. Xim dab tsi os? Xim os. Xim os los? Tus WhatsApp ne? 54152775. Koj cev khaub ncaws no koj xaws ees xwb puas yog? Yog kawg mas. Peb cov ntxhais Hmoob keej kawg li na, koj siv sij hawm xaws tau tsawg hnub los yog tias ho ntev? Kuj ntev tsawv tsawv. Ntev tsawv tsawv thiab. Ok, nej tuaj ua si no pes tsawg leej os? Ob leeg os. Ob leeg los? Koj tus wb los yog tias koj cov muj? Tus wb os. Koj tus wb los? Puas lom zem thiab? Lom zem mas. Muab thiaj no rau pem Xeev Khuam es qhov twg lom zem dua? Xeev Khuam lom zem dua. Xeev Khuam lom zem dua los? Ok, yog ntawd ua koj tsaug ntau na. Ua tsaug ntau. Nyob zoo. Nyob zoo. Nej nyob qhov twg tuaj puas pob no? Nyob nram Xam Nwm tuaj. Xam Nwm los? Deb luaj li. Nkauj Hmoob dab tsi os? Nkauj Hmoob Hawj. Nkauj Hmoob Hawj los? Zoo nkauj luaj li. Muaj tsawg xyoo los? Muaj 15 xyoo. 15 xyoo xwb. Nyuam qhuav 15 xyoo xwb twb zoo nkauj tag npaum no lawm. Loj tiav hluas nkauj thiab, ntshe hluas nraug ntshe kawg sib tuaj tuag li pob. Xyov tes puas muaj hluas nraug thiab. Muaj kawg mas, nyuam qhuav nto hluas nkauj twb zoo nkauj tag npaum no. Koj tseem kawm ntawv los? Tsis kawm los. Tsis kawm los? Ua dab tsi xwb? Ua teb. Ua teb los? Zoo nkauj tag npaum no puas txawj ua teb a? Kuj txawj thiab. Puas tau muaj hluas nraug? Tsis muaj. Tsis muaj los? Es puas kam tij laug nrhiav tug koj? Kam mas. Kam puas yog? Yog ntawd no qhia koj tus Facebook rau tij laug yom. Kuv twb tsis siv Face os. Koj siv dab tsi xwb? Twb tsis tau muaj hav tooj tsis tau siv. Koj tsis siv dab tsi li? Npawg hu ne? Tsis muaj. Tsis muaj li. Koj cev khaub ncaws no koj xaws ees xwb los? Yog li keej, yog tias koj xaws ees xwb koj puas kam qhia koj tus xov tooj rau qhov tias tsam muaj koj cov phooj ywg los yog tias cov ntxhais Hmoob lawv nyiam koj cov khaub ncaws no lawv xav kom koj xaws ne, koj yuav ua li cas, lawv yuav cas lawv thiaj li tiv toj tau koj? Kuj muaj thiab tiam sis Tab sis ua cas? Xyov tias lawv puas nyiam. Txhob xav li koj, yuav tsum xav tias xab maim no lag luam lawm xwb. Koj yuav tsum qhia koj tus xov tooj kom nws tias yog tias lawv nyiam raug koj thiaj xaws tau rau lawv. Tau mas. 0309568377. Yog ntawd ua tsaug ntau. Nej twb tuaj pam pob no tau tsawg hnub lawm? Tuaj ob hnub rau hnub no xwb. Puas yog? Tsis tau muaj hluas nraug, koj nyiam cov hluas nraug las xab nab li cas? Loj siab zoo nraug li cas? Kuj nyiam cov siab tham ma das thiab cov siab zoo xwb. Puas yog? Muab hais tias cov hlub tiag yom? Koj puas muaj lus hais dab tsi rau cov saib os? Kuj hais tias peb caug noj peb caug tag, thov kom sawv daws tau tus hlub xwb. Sawv daws ua cas no? Tau tus hlub os. Tau tus hlub los? Ok, yog ntawd ua koj tsaug ntau na. Ua koj tsaug ntau mam li sib ntsib dua. Nyob zoo. Nej nyob qhov twg tuaj pam pob no? Vaj Vias los? Muaj siab kawg thiab tuaj txog puas yog? Tuaj pam pob tau tsawg hnub no los? Puas lom zem thiab? Koj npe hu li cas? Xis los? Xis xeem Hmoob tsi os? Xeem Hmoob Lis los? Muaj tsawg xyoo los? 23 xyoo os. 23 xyoo yog. Tseem kawm ntawv los yog ua hauj lwm dab tsi los? Kawm ntawv. Kawm ntawv los? Kawm dab tsi os? Kawm phas xas Askiv tuaj pais. Phas xas Askiv, yog ntawd ces kuj keej hais Askiv heev puas yog? Tsis kaj. Zoo siab ntau. Kawm xyoo, koj kawm xyoo dab tsi no, xyoo peb puas yog? Xyoo plaub. Xyoo plaub los? Ces twb tiav lawm puas yog? Twb tiav xyoo no. Tiav rau xyoo no los? Koj xav tias tom ntej no tiav koj yuav ua dab tsi? Xav tias peb ua hauj lwm nyob rau has. Ua hauj lwm los? Ua hauj lwm txog dab tsi os? Txog kas nyob ntawm qhov tawj. Kas nyob qhov tawj los? Puas tau muaj hluas nraug? Tsis tau. Tsis tau. Puas kam tij laug nrhiav tus rau koj? Laiv mas. Yog li pab qhia koj tus Facebook rau tij laug yom. Laiv, kuv tus Facebook sau Xis Lis. Xis Lis los? Koj daim duab profile koj tso li cas? Tso ces koj coj hnav koj coj Hmoob Xis Ntsuab. Yog. Hnub no koj hnav cev khaub ncaws uas koj xaiv cev khaub ncaws phim koj kawg li. Ua tsaug. Koj xaiv ees los? Siv sij hawm xaws tau ho ntev os? Ob hnub xwb. Ob hnub xwb. Keej kawg li, yog tias ob hnub xwb na. Yog hais tias tsis tau muaj hluas nraug es koj nyiam cov hluas nraug las xab nab li cas? Li cas tau, tsuav siab zoo. Li cas los zoo, tsuav siab zoo xwb puas yog? Muab hais hlub tiag puas yog? Yog li ntawd ces thov kom xyoo tshiab no ntsib tus hlub na. Nyob zoo no. Nyob zoo. Nej nyob qhov twg tuaj pam pob no? Nyob Npaus Lis Kham Xais os. Npaus Lis Kham Xais los? Dev kawg li, muaj siab kawg yom thiaj tuaj txog yom? Yog, muaj siab heev. Nkauj Hmoob xeem dab tsi os? Yog Nkauj Hmoob xeem Xyooj os. Nkauj Hmoob xeem Xyooj los? Hnub no tij laug yeej ntsib tib co Nkauj Hmoob xeem Xyooj xwb. Tib co zoo nkauj xwb. Koj npe hu li cas? Lub npe hu ua Paj Ci no. Paj Ci los? Phim xeem Hmoob Xyooj kawg thiab yom? Muaj pes tsawg xyoo los? Xyoo no muaj 20 xyoo los. 20 xyoo los? Tseem kawm ntawv los yog ua hauj lwm dab tsi los? Tseem kawm ntawv. Los kawm a xij los? Yog mas. Kawm qhab neem dab tsi os? Ua yam lawv hais kawm xim las pas. Kawm xim las pas los? Yog li ntawd ces kuj keej fob thiab keej hu nkauj heev puas yog? Kuj tsis keej thiab. Tab sis kuj kawm xyoo dab tsi lawm no? Xyoo no yog xyoo ob lawm. Xyoo ob lawm los? Puas tau muaj hluas nraug? Hluas nraug los? Hluas nraug kuj muaj thiab mas. Muaj lawm thiab puas yog? Hluas nraug xwb ces yeej muaj. Muaj lawm puas kam tso? Lam dag xwb, lam dag ua si xwb. Yog tias muaj hluas nraug lawm no ces thov kom sib sib hlub na, yog li ntawd na. Ua tsaug. Koj cev khaub ncaws ne koj xaws ees xwb los no? Cev khaub ncaws no los? Yog mas, xaws ees xwb. Yog li koj kuj keej kawg yom, koj siv sij hawm xaws ho ntev? Siv sij hawm kuj ntev thiab, ib lub hlis thiab. Ib lub hlis los? Koj lub kaus mom ne koj ua ees xwb yog? Kaus mom tsis yog, kaus mom yog yuav los xwb vim tias tseem kawm ntawv ces tsis muaj sij hawm thiab, ces kuj yog yuav los xwb thiab. Ok, yog li ntawd ces zoo siab ntau na, ua tsaug rau koj lub sij hawm. Ua tsaug.